Seo blaiseadh de scéalta na seachtaine ar Tuairisc, seachtain inar leanú leis na hiarachtaí sus cogaí a chaill agus líon na marú an Gaza os cionn 20,000 anois. Téann líomhachtaí sa Gaeilge a léad go seasta idir 8,000 agus 35 bliain d'aois, de réir álas nua ón déanarú dearannach. Ceantar na nullan a Conamara an ceantar plana le teanga is mó sa Gaeltacht inar thug daoine le fios go bhfuil Lord na Gaeilge go háanmhaith acu. Agus go dé a chairde tá duine as gach séisir astralach in éireann ina chaintear Gaeilge de réir i gcuirí an CSO. Sa tuaisceart curú dearú leis na caint na bhíorsúil faoi stormant chur gobar arís, nuair chur an DUP cosadacha faoin waragú a bhí a thairiscint. Ag fannacht ó thuaidh tá ardú 32 fan chéad tagtha le 8 mbliana nuas ar líon na nátaí ag fáil agad idithe trí Gaeilge. Agus gála chiú takeíochta don airneall le freastal ar an éalú sin a deirtar i dúrascail nua. Agus tá plúr na leor Gaeilge a fáisiú an 23 ag ar léirmheastar Donal ó Breanandoin. Tá leor stara, fiction, filiíochta agus nearta eile a másc buachanna na fáisiúireachta Gaeilge am léana. Fágus lean am léana le go leor géal aitheanta ar mhór a gamas agus a sualcaí. Cibhníú orthú ar Tuairisc an seachtain seo. Agus leor santilinn faoin bhéid tar siúlaige an seachtain seo agus ag fáil faoi réir le cuairte thuirt ar foiistí ar fud na cruinne. Tá ahan cinneal teanga ag santi agus deirse go bhfuil táhacht mhór le do hanga dúthais. Bannachtaí na nollag díobh go léir ó Tuairisc ar fad.